Qaqortumi assassornermik sanaluttartoqarpoq. Sanaluttartoq taanna Nanna Høegh suliai immikkuullaringaarmata eqqumiitsulianik aamma taaneqarsinnaapput. Nannap oqartarnerasut sulianni marluk assigiinngillat. Nannap 80-ikkut naalernerani Pitsi Thomsen peqatigalugu Qaqortumi juullikkunni niuffattarneq Qaqortup katersortarfiani aallartisarnikuuaat. Ukiorpaalunni kingullerni niuffanneq niuernermik ilinniarfimmi aaqqissuunneqartalernikuuvoq. Nanna Høeghip assassorneq anaanaminit kingornunnikuusimavai. Meeraallingali anaanaga isigiinnaavittarnikuuakka assassortut. Anaana assassorujuuginnaavittoq niskullattaanngikkini nuersaasoq mersorujoortoq. Taava tassa immaqa arfinillit missaanni ukioqarlunga. Iniisaaq atisaliipaaq anaana sanianut periarlunga niskullattaallunga. Kjoleeraq sunaanerpoq sanavara. Taamungaannarlugu. Tassa taamanikkut assassilaaginnaavittarpunga. Taava massakkut ukiorpassuit assassorneq nuannarisorujussuarmik. Immaqa aamma qatanngutigiit amerlanerpaallutik taamaappugut. Assassorujuuginnaavissuuvugut. Taava aamma ukiorpassuit qissiani suliaqartarneq ingerlappara. Taava assigiinngitsunik nutaaleeqattaartarlunga. Nuannertaqaaq suliaralugit. Taava massakkut inngileeqat, massakkorpiaq tassami. Nittarsaassinissamut niuffatsitsinissamut niuernermut ilinniarfimmi massakkut inngileeraleeqattaarpunga. Immaqa aamma takitereerpakka tassa ilajortorpakka aamma assigiinngitsunik qalipaatilersorlugit. Taava qeerlutut sululersorlugit. Una Aappaluttoq qaquartiis. Taanna imaat aqissi meqqivinneq meqqilerlugu. Nanna eqqummaarilluni ukioq naallugu assassukkani aalluttarpai. Juullikkunni akigisassani aasaaneranili sanaaralugit aallartittarpai. Tassa sanalussagaangama aallartittarpunga ukiut naallugu aallartiffeqanngilanga, aamma naaffeqanngilanga. Immaqa taamatut oqaatigilluaannaraanni. Kisianni tassa qissianik katersisarneq soorunami taanna aasakkut pisarpoq. Qissiamak atorluartorujussuugakkit assigiinngitsunik suliaralugit, kusanartuliaralugit. Sorpassuarnik assigiinngitsunik qissiat atorlugit sanarujoortarpunga. Juullimi pinnersaataasinnaapput taava aamma assigiinngitsut ulluinnarni pinnersaatit. Taavalu massakkut ukiup ingerlanerani soorlu immaqa oqarit januaarimi aallartikkuma aasap tungaanut arlaatigut takornarissanulluunniit aamma nittarsaasinissaq aasap tungaanut ingerlattarpara. Taava taassuma kingorna immaqa juuli aggustus aallartikkaangat juullip tungaanut pikilertarpunga. Nannap sanaarisartagaasa amerlasuut qissianik sanaajusarput. Juullilernissaanut pinnersaataasinnaasunik assigiinngitsunik pinngortitsisarluni. Orpilissaq aajuku assigiinngitsunik sanasarpakka. Tassa imaappoq niuernermut ilinniarfimmi juulimarkeertussaagatta. niuffatsitsisissaagatta. Taava tassunga atatillugu assigiinngitsunik sanaaqarpunga. Aasap ingerlanerani katersagut. Qissiaqarpappassuasi taava taamatut ilusilersorlugu liimerujoortarpakka. Taava uku anginerumaalaartut. Taava aamma aajuna anginerulaartoq. Taamatut orpiliariliarisarpakka. Taavalu aamma nivingasissani imatut aamma orpilianik sanaarisarpakka uku qeqqi putooriarlugit. Taava qalipaatit assigiinngitsut atortarpakka, sapangaaqat, taavalu aamma uku filtkuglit. Sapinngisannik qalipaataa imminnut tulluarsarlugit. Taava tassa aamma suliama ilai Facebookimi qupperneqarama. Tassani taava nittarsaakkaangakku juullip tungaanut aamma sanaagaluakka pilerineqarlutik taamaasillugit imatut akigipallattarpakka. Taava tassa massakkuugallartoq ukuugallarput. Taavalu aamma soorlu aamma qissiani uumataasaq taava assigiinngitsunik qaajaseeqanik nippussuiffigalugit. Taakku aamma ukiut manna nutaapput. Imatut nutaaliilaarnikuuvunga taamatut qaajasinik nippussuiffigalugit. Qalipaatit uanga nuannarisorujussuuakka assigiinngitsut atissallugit. Taava soorunami aamma sapinngisannik tulluarsartarpakka. Imatut nippussuutiinnarneq ajorpakka. Aamma eqqarsaatigilaartarakku qalipaatit imminnut tulluarsarlugit. Taava aamma aajuna orpiliakkut sapangaaqqanik savimmineeqqamik taamaasilluni orpiliakkut orpilianngoqqippoq. Taava aamma aajuna orpiliaraara tassa qissiani ujaarlerlutik. Aa, una inequnangaarami. Allaanngilaq orpiliaq. Taamaallaat orpilianngoqqiinnarami. Qanga angajoqqaat qalitaatikui. Qalitaatikui eqoriarlugit qissiaminermut nipputsillugu pinnersalaarlugu naneriiserfinngorlugu aamma suliarineqarpoq. Nannap sanalukkaminut isumassarsiaqarfigisartagai assigiinngitsuupput. Ilaanni issianiarlunga eqqarsariataartarpoq. Aa, imaatilaartuuguma. Tassanngaanniit takkuteriataartarpoq. Aamma angalaaraangat. Aamma soorunami ilaanni, qanoruna, aviisikut qangarnissaq isiginnaaraangakku tassaninngaanniit aamma isumassarsisarpunga. Taava kisianni immaqa imatut taakku takusakka allanngulaarlugit. Uangarpaluttunngorlugit immaqa taama oqaatigigaanni. Suulluunniimmi atoqqissinnaallutillu isumassarsiffigineqarsinnaapput. Assigiinngitsunik imalli. Taava iluanit atoqqinnaviannginnakkit. Taava taamaasillugit qiortaqattaartarlugit uumataasanngorlugit sanaarinikuuakka aamma. Juullimi nivingasissiatut. Qalipaatit aajuku assigiinngitsorpassuasiipput aamma tassa assigiiteqanngilaq tamarmik assigiinngitsunik poortornikuuakka. Una takusassiat puiarnikuuvoq aamma qalipaatit tamarmik immikkut tulluarsartarlugit uku soorlu una aappaluttortaqarnermut uumataasaq taava naqqaniit pinnersaataa aappaluttunik sapangartalersorlugit taamatut. Taava aamma Natserallu aasakkut angalaaraangat Natserallu nunamiikkaangat suluinnassaartaratta. Taava aamma imaalillugit sapangaarartalerlugit nuersagassamik nermutilaariarlugu suluata isua. Taava sapangaaqqat pinnersarlugu qissiaminermut aamma taamatut nivinngasassiatut sanaarisarput. Massakkut inngileeq ingerlattukuluuakka. Inngileeqat uku aamma poortornikuuakka, assigiinngitsunik suloqarput. Soorlu una inngileera, una uuma inngileeqqap sului aqissi sului, suloqarpoq. Meqqivinni. Aamma nivinngasassiat. Kammami qeerlutut sului pajunnikuugaminga. Taamaasillugit taava inngileeq qeerlutut suluinik suloqalerpoq. Takuneqarsinnaapput seqinermut arlaannik imaaligaanni uku qernernersaat tungujorneqartut. Sanaluttartuugaanni imaluunniit eqqumiitsuliortuugaanni suliat aningaasatigut kisimi naleqarneq ajormata nannap suliani inuttut aamma pissarsiaqaatigisarpai. Nuannertaqaaq, qiimanartaqaaq, inuttut pissarsisaqaanga, ingammik aamma qalipaatilinnut qalipaatit uanga nuannarinermut assigiinngitsunik tulluarsaqattaartarlugit. Massakkut pensionernikuugama usi, suliffeqarnikuugama imaannaanngitsumik. Taava taamaasillunga angerlaraangama suliakka puujorsarlunga taava uani issiasarpunga. Tassa maanga nuukakka taava uani sullivittaarpunga. Taamaasillunga suliaqartarpunga qalipaatilinnut, qalipaatigissunnut nuannersunngoqqillugu qannartara, taava taamaasillunga suliarteqqinnissannik nukissanik peqqittarpunga. Iluartaqaaq taamatut angerlaruma pikkunartut suliarinikuusakka taamaasillugit piiartarpoq qamaninngaanniit. Taava taamatut kusanartunngorlutik anillattarput. Taamatut oqarsinnaagaanni. Naak nuanninngikkaluartoq. Ukiorpassuit ukiut 24 eqqartuussuunikuugama maani Kujallermi. Taamaasillunga massakkut pensionernikuullunga assasserneq ingerlattorujussuanngornikuuara. Nuannarisaannaavik ingerlatilernikuullugit nuanneqaaq. Taava aamma iserteqallattaartarlunga sulianni takusaasut. Sinerissaminngaanniit tikitseqaraangat aamma pulaarteqallattaartarlunga. Nuanneqaaq. Sunaluunniit namminersortuuffigigaanni inuiaqatigiinnit suut namminersortuunermi neqeroorutaasinnaaneri nittarsaanissaat pingaaruteqartarput. Facebookimi imaat qupperneqarpunga. Taava tassani nittarsaasisarpunga. Taava tassaninngaanniit aamma sinerissaminngaanniit takusarpaat, piniartarput, assukuluup taava nuannarisarpaat sanaarisartakkakka. Taava aamma iseraangami qamani gangeeratsinni imatut nittarsaaffeqarami taqqamani taava tassa sanalukkakka assigiinngitsut aamma takuneqarsinnaallutik. Taava taqqamani iseraangami alutorsartaqaat. Imatut Saqqummeqattaarneq pinngikkaluarlugu taava kisianni nittarsaakkaangakku taava taamaasillugit ingerlasarneri suliama sukkanerusumik taamaasillugit tunisarpakka. Ja, tassa inngileq taakku suliarereerlugit. Taava aamma qamani allani suliaqarama. Taakku immaqa takulaartuugutsigit aamma. Ila. Taavalu mamalaagilernikuuvunga aamma kigutaarnanik. Taakku kigutaarnat tassa puukut assigiinngitsut katersernikuuakka. Taava pilerinarsarlugit kusanartumik allariarlugit taavalu aamma matia asserlugu assigiisarlugit taamatut sanaarinik, kigutaarneq mamalaagileeriarlunga taamatut kusanartumik poortornikuupput assigiisaarlugit. Mativit ilaa uku tamarmik assigiinneq ajoramik. Taava taamaasillugit kusanartumik poortorlugit pinikuupput. Taavalu aamma kaageeqqat, juullikageerai. Brunekager, aamma tassa taakku juullisunnialaartut, aamma taakku sanaarineqarput, taavalu aamma uku imaat. Juukai. Taava aamma uiga suliaqartartuugami. Imaatileernikuuvoq. Kukkaajaasivii. Kukkaajaatinut. Kakillarnat. Paarnaqullugit. Tassa taakku putooriarlugit ugguuna taava imaatini. Kukkaajaatini. Kukkaajaasivinngornikuupput. Inequnartukuluupput nerrivimmi taamatut aamma pinnersaatit kukkaajaasivit ileerarlugit. Taava aamma aajuna tarajuusiveeraq. Sanaarinikuusaa aamma. Taava aamma aajuna nuannarilluagara iffiaasiviga. Iffiaasiviga taanna iffiaasiveqarnikuunnginnatta ukiorpassuit taava titartariarakku oqarfigivara uiga imaattumik sanaatisinnaavinga. Ilimagivinnagu ullut arlaanni isernialerpoq sanasimalluni. Pikkiingaarakku, nuannaringaarakku. Taava ila aamma ilisiveerartaqarluni nuannivippoq. Taamaasilluni aamma qissiat atorluaqqillugit taamatut iffiaasivinngorpoq. Taava tassa ukuninnga erfalasunik atortakkakka sillisut ujarai aamma allanik atortarakkit. Sillisut, igalikut ujarai sillisunik katersortarparput. Taava tassa qamaniipput aamma. Taava tassa januaarikkunni ukioruttornerani kisianni januaarimiinnaanngitsoq kisianni tassami ukioq naallugu. Suliaqartarpunga aamma soorlu oqareertunga sillisunik ujaqqanik katersisarpugut igalikut ujaraanni. Qallunaatut sandsten, igalikut sandsten. Taava taakku suliarisarpakka assigiinngitsunik. Aamma nassaarigakku saviminikkunik katersisarneq. Saviminikkunik katerseriarlunga taava aajuku assigiinngitsunik inuusaaraliarisarpakka. Ujaqqanik. Ujaqqat saviminernik ilaterlugit. Soorlu niui, assai, kiinai, saviminik manngertornikut. Taava aamma aajuku soorlu una lærredimut qissiaq, taava aajuna arnaq Igaliku ujaraani taava saviminerni manngerternikuni taleqarpoq nioqarlunili. Aajuna taava anngitsoq. Taanna tigummiaqarpoq aamma. Taassuma taanna ujaraavoq angalaarlutik nassaarinikuusarput. Taava niaqua simikoq. Taava niui taliilu aamma saviminikut. Taava aviiseeqqamik tigummiartipput taamaasilluni. Soorlu aamma aajuku. Aamma tassa Igaliku ujarai sillisininngaanniit saviminerni kiinalerlugit. Una immaqa soorlu simiiaatikuussasoq. Taava aamma aajuna uku marleerakasiit angut arnarlu uumatilernikuuakka taamaasillugit sissami immaqa issiarujoortut. Qaqqamiliinni. Qissiami kisianni issiapput. Qaqortumi niuernermi ilinniarfimmi juullimi niuffannerup ullua nallermat NI inuppassuarnik aalaaluppoq. Niuernermi ilinniarfimmi niuffatsut assigiinngitsorpassuarnik akigisassaateqarput. Assassukkat, piliat, nerisassallu assigiinngitsut nassaasaapput. Nannalu sanalukkamini iluatsitsilluarsimasutut imminut nalilerpaa. Hej, nabo. Ingerlalluaqaanga. Tassa tunisaqarluartorujussuuvunga. Massakkut qassit 2 timer ingerlanerani pisiassaatikka ikilisorujussuupput. Sisamat tungaanut maaniitissaagatta qanoq ikkumaarnerpoq. Neriuppunga suuteqarnanga angerlassallunga. Tassami soorunami. Akilerluaqaaq. Asiliinik suliarisimanngilakka taamatut suliakka nuannarineqarlutik pisiarillattaarpaat. Taannartaa imminut akileqaaq uannut nuanneq. Taava suliakka uku arlaatigut marlulluunniit assigiinnginnamik. Tamarmik assigiinngitsigigamik. Taamaammat nuannareqaaq taamatut suliaqarlunga nuannarineqarlutik pisiarilluarneqarmata. Niuffattut Nannap sanaavi takugaangamikkit qanoq qisuariartarsimanersut apeqqutigigakkit akissummi oqaaseq ataaseq naamaqaaq. Wow. Pikkusuttaqaat. Soorlu makku ila orpiliaqqut una pikkugisorujussuugamikku aamma. Wow. Allanalaartigigamik nuannareqaat. Uannut aamma nuanneqaaq tuppallernarpoq taamatut nunaqqatikka nuannarinnitsoq sulianik. Nuannertaqaaq taamatut niuffatsitsilluni juullilernerani. Ukiut arlallit peqataananga taava massakkut peqataaqqikkama nuanneq. Taava tassa taamatut aqagu sapaassuarnissaanut aamma inuit nuannaarutissaannik juullerpaluttut taakku ingerlalluarneranni nuanneqaaq. Tassa maani kaajallaalaarami assigiinngitsorpassuit peqarpoq. Nuannersorpassuit assassukkat imaannaanngitsut. Nuanneq, nuersakkat, niskullattakkat. Sorpassuit. Nerisassat, kaageeqqat, mamalaagit, tamaasa, nuanneq. Silami, savaatillit, aamma taamatut savannik assigiinngitsut pujuukkat, assigiinngitsunik akiginiaallutik. Nuannertaqaaq taamatut aamma taakku peqataasarmat. Silami iluatsitseqaagut. Aammaasilluni ukioq manna juullimut niuffanneq naammassivoq. Isiginnaagassiamut isiginnaarsimanersinnut qujanaq.